Дэ дэнкӏэ дымыщӏэ. Адыгэ жыпӏэу щытмэ, шы, адыгэш. Шы жыпӏэу щытмэ, адыгэш, абы адыгэ къыкӏэлъокӏуэ. Ара сэ зэреплъри, мыдэ мы ӏуэхугъуэр икъукӏэ, мыдэ мы ӏуэхугъуэр икъукӏэ щхьэпэ дэ ди лъэпкъым щхьэи, ди къэкӏуэным щхьэи. Етӏуанэрауэ, Тхьэразэ къыфхухъу жыдоӏэ мыбы хэта щӏалэгъуалэм, Алий зэрыжиӏауэ. Щӏалэгъуалэшхуэ хэта, щӏалэгъуалэшхуэ къешэлӏащ мыбыи. Етӏаныгъи, ещаныгъи адэкӏэ екӏуэкӏыну Тхьэм жиӏэ, нэхъыбэж Тхьэм ищӏ, нэхъыбэжым яфӏэгъэщӏэгъуэну, нэхъыбэжым дыхэтарэт жаӏэу, нэхъыбэ теплъэгъуэ Алыхьым дигъэлъагъу. Ди нэхъыжьхэм Тхьэразэ къыфхухъу, фи зэмани вгъэкӏуэду, Фи узыншагъи вгъэкӏуэду мыбы фыкъакӏуэу фыкъызэрыгуэсам, фыкъызэрытпэсам щхьа, фэ фи жьауэ дыщӏэту, Алыхьым куэдрэ дигъэпсэу, нэхъыжь зиӏэр куэдрэ нэхъыщӏэщи, куэдрэ нэхъыщӏэн Алыхьым дищӏ, фи жьауэ Алыхьым куэдрэ тщӏигъэт. Ещанэрауэ, иджы мы дызыхуэкӏуар. Мыбы къекӏуэкӏи некӏуэкӏи хэмыту псори дызэгурыӏуэ.